الزول في الاول مرحبا يسود. لا نترجو غادي يهضر ايت مولود فينالمون ديالي شاني يهضر ساسي ديجا ملي يهضر يالي je pense il y a du positif parce que يهضر parce qu'on posait la question عندنا et on attendait des réponses la situation économique la solution qui l'a dit l'augmentation du capital في les sujets qui bon نسعى une réaction في الديبار كريم زياني bon réagir même كنا في الديبار كريم زياني اي كني داين يبانون ابري ايفيدامون يزمر نهضر في الماتش كونتر ليكيب نغيليزان ريتو لعبن لو 24 ايتيزي وزو دونك يورا با دو ماتش كونتر ليكيب نبسكرا لا ليغ دو ريبوندي يرا و تكونفيرمي يرا اي je m'attendais à répondre à la Ligue parce que puisque répondait déjà les deux rapports la Ligue où tu répondais parce que dans une période tout est calme نولي بلي ازكا تيلي normalement l'Assemblée générale élective, donc Kaizmer Divan, le prochain président qu'on connaît tous, et donc donc tu sais qui m'a abonné à la chaîne. Maintenant, on a la réaction les déclarations et les propos de Karim Ziani, mais Karim Ziani et Yazid Yerishan. Yazid Yerishan qui est Karim Ziani démissionné à cause des supporters. Bon. À cause des supporters, à cause des personnes, des mensonges, mais de toute façon, c'est pas d'un coup, c'est pas. Là, j'ai escamé dans la situation qui est dans la faute, on connaît les supporters. Là, j'ai escamé ou des Émirats, des équipes, ils stadisent, c'est la faute, on connaît. Là, j'ai l'entraîneur, il dit le club, c'est de notre faute, derrière même, on connaît. On accepte, la faute, non. Mais que voilà, qu'il y a des choses. مشاري مي ديميسيوني كريم زياني يزمير هادي ديميسيوني باسكو كريم زياني يسعى كونطرا باش هادي ديميسيوني هو كي ثورة اسكو لو موند اللي على لونفير غادي نكون كلا على لونفير سي سا لا فيريتابل اكسبريسيون استخرج خديم ما تسعيض يخدم استخرج شركه ما تسعيض ان كونطرا دي شركه ني ترزط كريم زياني إلنا اوكان بابي Karim Ziani n'a aucun papier qui le lie à la JSK. Aucun papier. Karim Ziani, il fait une déclaration sur l'honneur. Il fait le premier jour, le premier jour, il fait mon objectif, c'est les titres. Et بعد ذاتي ولا استطعنا نمشي كاع يعني نرجوها اللي جاي. جات هو ابري يزمر او نديرها والو. إيوالا يدور يروح فرنسا يغالد يتوالي يدور على الكلام إيوالا بلي ولا مشي كواس السنية هذاكي ولا مشي قيمة هذاكي خاصها يتمد أين تبغي وتغيما على هذاكي غيروح هاكي ولاش لافوت بوين لافوت باكي لو كتخدم بلي كونطرا غاش واش تخدم ميم با لي كونطرا ترم تنخدم من غورون سا اوكان بابي سي دو ليليغاليتي à échelle énorme. Maintenant, كان في الكان منير ضب كيتصور كاع منير ضب لا فوت انا عندي يمكن مي كيتصور كاع منير ضب quelqu'un واش يكون ويك تصوغافون ام منير ضب il est venu pas pour amour de la JSK يسدد يخدم هذه عوان ابري ولا ما كون كيتكفى في اللاس صغير داخل الكوميساريات تفون ولا غادي ينكمل عليه باسكو سوا ويذ لي فيس دو كلوب نا ويذ يحملن يكسعن لامور لا جياسكا تبريزنتن تروزونتن مي كريم زياني خاطي كريم زياني زمر ضاع تهرزط تاخد دعطاره يوسد يولا بلي تو ني با بروفيسيونيل يروح هذا ما كان مي نكوني كايني لي مونسوج كولبورتي جو ني ريان كومبورت جو كولبورت ريان دو تو تزيد الحاجه ثلا ثفان الحاجه ثلا voilà c'est tout après si tu réponds toujours au problème toujours continuer à répondre les mensonges continuer à répondre les polémiques et tout
On attendait pour ma part a totalement une nouvelle fois foiré la sortie médiatique parce qu'on l'attendait des éclaircissements sur la situation qui était là, soit l'augmentation du capital soit il fallait de Karim Ziani alors que n'a rien à justifier sur les Guinées parce que c'est même pas un papier voilà même faut tu système là après qu'il y a lancé un appel et oui قلقنا ديفن سي جعفر ايت مولود نتراجعوا ديفن جعفر ايت مولود ايت مولود ما هذاك ربي بان هضر غير في لا سيتوياسيون بيسك شي اكشنال ماجوريتير دي جي اس كا شيني انت هو باباها فكاغي لي زيكليرسيسمون اللي يولي الحول كلوب باكيني باسكو ما نسد كوتي خيرا يقارن l'augmentation du capital نضرب لي يمكن تولي غير خيرا ديضرو d'un autre côté c'est une entreprise étatique qui se rapproche d'un autre côté c'est بلي ولا خيرا دروح donc c'est une manipulation bien élaborée من زمان parce que nous زميران نولي لا globalité بين يضران ديال لافير كيس وين الا داخلنا وين الا نشوف لا يزرا اش كثروا داخل الكلوب باكيني مي لا بيرسون اللي قلقنا اغد هضر يقلقنا تفغد هضر تخم كونفيرونس دو بريس ماشي ونوفريد ماشي سين ماشي ثلاثه جعفر يتمولود نتراجعوا ديفان هذا يقيني وما لي زاكسيونير نون سي كي دو سامبل اكسيونير même ils subissent la décision l'actionnaire majoritaire qui est le CSA à la tête de جعفر يتمولود دونك جعفر فاند ما هذاك ربي فكتاغيد soit les bilans soit تاغيد شايلين l'ordre du jour de l'assemblée générale ديال الحول et tout il y aura beaucoup de choses يقلق انت تفنت pour les supporters تربح في الله جي اس كا اي غنيف اباري باش كنا نهضر انا وغاد نهضر في البروشان ماتش كونتر ليكيب غيليزان بليسي ان ماتش عندها tu dois enchaîner une deuxième victoire impérativement يستديك تختار لي بوين باسكو اباري صعيب يشلف ده ماتش توجور ديفيسيل يشلف سي ماتش شلف ونزرع بلي ديبلاسمون شلف زراموك بلي وهران بلوس لا ريسبسيون وهران كي دي با اون ايكيب فاسيل كي تاع ديفيسيل ابار بدون لي ماتش ديفيسيل لو ماتش روتال كونتر لوسما لو ديبلاسمون à CRB déplacement à Mouloudia ça va être compliqué donc maintenant la chance tu reçois Ghilizan le match à Guinée le plus l'essentiel de ta poids Guinée n'a des débuts de saison un généralement dépassé la 12e la 13e journée après il y a un نهضر في le côté tactique technique parce que tu هضر في le côté technique tactique d'un point de vue بغيني تراجعوا ثوانير ماشي ونهضر راه فلات ناناليزي نفهم ايتو مي كنت تراجعوا غير لا جات كتلعب ديكي طاكان تلعب وزراوه تزميرها راه كزريط اسميديو سواي حقيني نيمبورت كيلو ترينر دناتي دناوي هذه غلق اللعبه اللي يلعب لي كونتر فوالا ماغي ستاتيس فاس دي زيكيب كي سون فابل مليح ولا كونتر شلغو من العيد الا يزمر هذا يخدم شويه كان كودرا ديال سو بالون ما كاين يرنو سي ديفيسيل كاين ينو مليح باسكو ليكيب نادي ياسين généralement il fait ballon donc les équipes qui l'avaient d'infection ils l'ont fait mais le début de saison le plus important c'est de gagner le maximum de points parce qu'avant les gens Guassagui on a des mauvais souvenirs des affaires à Guinée fin de saison ما تكمل 4-5 les matchs tu vois à la donc le maximum de points c'est pour ça les 3 points qui sont ça contre Ghilizan les 3 points qui aucune autre chose les 3 points c'est tout comme je dis là ça ne